Pertama, sikataken bujur man Tuhan, enggo iberekenNa kesempaten man banta i bas kita pulung tergelar PA Mamre sekalenda. Kami perpulungen PJJ Tesalonika ngataken bujur man banta kerina i bas kita muat bagin i bas PA Mamrenta sekalenda. Tuhan kari si ngerana arah penditanta man banta kerina, enda me kata pengalo-ngalo, bujur. Mari kita ras rende sibuka kitab ende-endenta nomor 209, siendeken kari ayat sada saja. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ning kami la erngadi-ngadi Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kami. Seh i bas paksa enda Bapa, kami anak-anakNdu tergelar Mamre, kerina lit i bas mejuah-juah. Ate kami kentisik nari Tuhan, ngorati kataNdu i bas PA kami enda. Reh Kam kari ku tengah kami Tuhan, Kam kari si ngerana man kami kerina, gelah kerina kerna kataNdu si begiken kami i bas PA Mamre enda, banci jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami wari lepas wari. Kerina Mamre kami Tuhan, si ikut muat bagin i bas PA enda pe, enda pe Kam si mereken kesehaten man kami kerina, gelah kami pe tetap Tuhan ergiah-giah i bas ngikutken kataNdu. Pandita kami kari Tuhan, si ngelayasi i bas PA enda pe, berekenNdu tetap kesehaten, berekenNdu KesahNdu si Badia, gelah pandita kami pe Tuhan, ngelai kataNdu man kami, banci enda ipakeken kami i bas kegeluhen kami masing-masing. Enda me dage pertoton kami Tuhan, ibenaken kami PA kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita nomor 199 ayat 1. Ya. Bas PA Mamrenta sekalenda ibuat ogenta i bas Pilipi 1 ayat 26 seh 30, kuogeken man banta bagenda katana. E maka kenca ras kam ka aku pagi, reh litna dalanna iakapndu megah kerna aku i bas kegeluhenndu, i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Saja ngenca, sue min lagu langkahndu bagi si aturken Berita Si Meriah kerna Kristus e, gelah subuk aku reh ndahi kam ntah lang, Tetap kubegi ersada ukurndu dingen ersada arihndu i bas mpertahanken kiniteken si turah erkiteken Berita Si Meriah. Ola kam mbiar nandangi imbang-imbangndu. Piherkenlah ukurndu e maka tanda man bana maka bene me ia janah selamat me kam. Sebab Dibata kap si mereken keterkelinen e bandu. Dibata enggo mereken kesempaten man bandu guna erdahin man Kristus, labo saja gelah kam tek man Kristus, tapi pe gelah kam ngenanami kiniseran guna Ia. Genduari banci kam ikut ras aku i bas perbeben e. Perbeben e bali ras perbeben si idahndu kunanami nai, dingen si ibegindu kunanami dingen genduari. Ya, bujur, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas paksa enda pe kucubaken kuturiken penggejapenku, kerna bahan PA-nta sekalenda, temanta, ersada ukur i bas dahin kiniteken. Tujunna gelah Mamre ersada ukur i bas kerina dahin si mehuli erpalas Berita Si Meriah. Si peduaken, muat bagin notoken ras ndukung Sidang Sinode GBKP selaku dahin Tuhan i bas gerejanta. Jadi enda kuakap, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, bahanta ndai enggo ibacaken senina Mamrenta, Pilipi 1 ayat 26 seh 30, uga ngingetken kita ersada ukur i bas ndahiken dahin Tuhan. Jadi enda ihubungkenna ras sidang sinode. Tentu biasana pe bagi i bas gerejanta, adi lit dahin-dahin si mbelin, iarapken kita kerina muat bagin i bas dahin e. La arah kita ikut serta i bas dahin e, tapi banci kita ikut ersada ukur arah pertotonta, arah bantuan material misalna. Enda perlu kuakap sigejapken bahwa i bas sidang enda pe labo banci erdalan tanpa dana. Ya, maka sesuai ras bahan PA-nta sekalenda, bas Pilipi 1 ayat 26 seh 30 nina ndai, mari ras-ras kita ersada ukur guna ndukung sidang sinodenta enda. Sebabna, adi kubaca ndai bas bimbingenta enda, sidang sinode enda mekapken sidang pemimpin-pemimpin kerina gerejanta. Ya, misalna di kita i Jambi enda mungkin BPMR ras panditanta lah. Ya, jadi, adina e la sidukung, ya tentu kari la lit gunana sidang sinode enda adi la kin sidukung. Sebabna je kang kari ibuat keputusen-keputusen i bas peraturan tata gerejanta 5 tahun ku lebe. Aku menarik kuakap i bas ogenta sekalenda. Surat enda itulisken Rasul Paulus sanga ia i bas penjara man perpulungen Pilipi. Si istimewa i bas perpulungen Pilipi enda, je ngenca Rasul Paulus nuratken surat man si erdahin i tengah-tengah gerejanta. Misalna bagi sidang sinode enda, idahndu kerina nge kari si erdahin i bas gerejanta i je ikut. Jadi, sesuai ras surat Rasul Paulus enda, ayat 27, adi bahasa Indonesia nina, "Berdiri teguh di dalam satu roh, berjuang berdampingan dengan satu pikiran untuk Injil," nina. Enda kuakap luar biasa memang. Aku menarik ka kuakap ari Minggu ndai kita khotbah panditanta, uga kita pengikut Kristus si teluah ndai, luar biasa kuakap. Aku pe aru ka ateku, ih, siapa nge aku situhuna ngikutken Yesus enda ateku. Jadi, tergejap man bangku bahwa walau pe kita bagenda dengan keadaan darurat ibadahta ninta lah erkiteken COVID-19 enda, banci erdalan kerina alu mehuli, adi siikutilah alu tutus. Kami ndai i rumah pe bage, empat kalak nca kami je pe, labo begi sora kai pe maksudku. Dahndu, berarti kan tekun kita mendengarkannya. Kuakap mon-mon lit kang himahna ban Tuhan pe, siidah uga anakta ngikuti Yesus. Bagi biasana bas gereja dah banci nggak belo sieteh anakta arah pudi teh arah HP cikepna sanga ibadah. Enda lang, adi empat-empat anu kita je, enggo kerina kita fokus. Ya, maka jadi pengikut Kristus nina panditanta lit si telu ah ndai, karakter si apai kita si telu e, enda banci kuakap sipilah-pilah i bas ukurta sesuai ras temanta sekalenda pe, ersada ukur i bas dahin kiniteken nina, mari sepengejapen kita kerina. Jadi kuakap khususna kita Mamre, ya labo kuakap mesera kal kerina, bas kai-kai pe bage, adi litlah si perlu dukung, kerina kita ras-ras muat bagin. Mis kita ersada ukur kerina, sebabna tek kita bahwa dahiken kita labo dahin sekalak-sekalak jelma, tapi dahin si bereken Tuhan man banta kerina. Enda kuakap ia sitik pengejapenku, bujur. Kuakap i bas aku nari, i bas ogenta sekalenda, tema nina ersada ukur i bas dahin kiniteken. Nah, kuakap enda maka i bas kai pe sada dahin harus nge kersadan e si utama ka lebe. Sabap lit dahinndu kuan-kuan bagi kuan-kuan kalak Karo nina, 10 pe pandai kudin e, adi sekalak engkah kaki tandus si 10 pe. Ya, itu. Adi ersadalah kerina, la kap si engkah-engkahi ia, si ncedai. Banci mejile hasilna. Kuakap bagenda kami enda siarapken bas kita. Maka lit dahin-dahin bas gereja ndu bagenda, ras-raslah kita ndukunsa. Tentu, adi nterem kita lit nge unsur si kurang-kurang bagi kuta sitik-sitik. Tapi bage gia, banci kang siarih ras temanta. Mungkin tah kita memang tah kurang mengerti, kurang jelas man banta. Tapi adi enggo kari siarihken mehuli, pasti hasilna si mehuli ka. Tambah-tambahna kuakap, ya, perlu ka sitotoken man Tuhan, gelah bas dahin-dahin e banci mehuli hasilna, masuk ka kita ndalankenca. Kuakap, pake ka bagi situasi si gundari, perlu kal kita mbue ertoto, gelah Dibata si nampati kerina dahin-dahin i bas gerejanta, gelah kai pe rencana-rencana gerejanta banci erdalan alu mehuli. Kuakap enda cabas kami nari, abo. Gedangsa, bujur. Bujur. Ya, jadi bujur bas kesempatan enda mejuah-juah man banta kerina Mamre, shalom. Shalom. Ya, Mamre si rumah, shalom. Ya. Jadi, dalam rangka stay at home, kita mengisi waktu guna ngorati kata Tuhan. I bas wari sendah kita isapa i bas Pilipi, ya. Pilipi pasal 1 ayat 26 seh 30 dalam rangka konteks kinirsadan. Tema, ersada ukur i bas dahin kiniteken. Jadi kekelengen Tuhan, sebelum masuk ku bas penjelasen aplikasina, kubongkar sitik kel kerna keadaan perpulungen i Pilipi. Jadi perpulungen Pilipi termasuk perpulungen si ngena ate Paulus. Dalam arti dari segi kebersamaan, perpulungen Pilipi termasuk perpulungen si ersada, tapi bukan berarti tidak ada persoalan. Jadi memang ersada nge je perpulungen Pilipi, tapi lit ka nge kari je persoalan-persoalan si muncul. Jadi dari segi skill, perpulungen Pilipi termasuk perpulungen si pintar, ya. Dari segi skill dia intelek. Dari segi finansial, perpulungen Pilipi pe termasuk perpulungen si cukup makmur. Cukup makmur. Jadi, alu bage, Paulus menekankan, erkiteken waktu sangana surat Pilipi enda itulisken, Paulus sedang di penjara. Jadi la banci tatap muka ras Paulus, tapi isuraken Paulus maka aminna pe Paulus ras perpulungen Pilipi sedang berjauhan, tapi tetap lit pertumbuhen kiniteken. Jadi muara i bas renungenta i bas wari si sendah enda, e me menuju ku bas tingkat kedewasaan kiniteken perpulungen. Adina sinen i bas konteksna, Paulus sedang i penjara, berarti pemimpin spiritual sedang di penjara. Bage me kiranna. Jadi alu bage, ipercayaken Paulus nandangi perpulungen, segelahna sada ras si debanna ikut terlibat muat bagin i bas nehi dahin mpekena-kena kiniteken. Nah, jadi, adina sikaitken ras tri tugas gereja i bas wari si sendah enda, maka iarapken Paulus kerina kita erlomba-lomba i bas dahin tri tugas gereja enda, i bas dahin kesaksin, persadan, bage pe i bas diakonia. Jadi, uga banci enda tercipta, uga banci enda tercipta i bas kehidupan bergereja, enda me si ilombaken Paulus man banta, ketika enggo lit pertumbuhen kinitekenta, ternyata kita tidak menjadi pribadi si pelayan sentris. Jadi pelayan sentris, adina la jadi pelayan, la jalan kai pe bage. Jadi, enda adina perpulungen Pilipi memiliki konsep pelayan sentris, berarti Paulus sedang di penjara, enggo ngadi pelayanen, enggo ngadi me dahin i bas pelayanen. Makana i bas wari si sendah, iarapken kita, kita menjadi pelaku dalam pelayanen. Adina bahasa tema ndai, ersada ukur i bas dahin kiniteken. Jadi sebagai pelaku i bas nehe pelayanen i tengah-tengah gereja. Harus disadari bahwa bali ras perpulungen Pilipi memiliki talenta-talenta yang berlainan, tentuna talenta ntah sampai kelebihen-kelebihen si berlainan e, tentuna e ipakaiken guna majekken kula ni Kristus. Jadi perpulungenta pe genduari enda melala kal talenta-talenta si lit i bas perpulungen. Jadi enda harus ipakaiken guna majekken kula ni Kristus. Jadi, prinsip si ipakai man banta i bas wari sendah ersada ukur i bas ndahiken dahin kiniteken, si pemena e me, kam si memiliki kelebihen, kam konsepndu memberi. Begitu. Konsep memberi. Apakah itu dalam bentuk pikiran, apakah itu dalam bentuk tenaga, apakah itu dalam bentuk moral, materi, dan sebagainya. Ras, mungkin saja si peduaken, kita si kurang i bas kita sebagai penerima. Nah, jadi, alu bage, ntah sekurang ntah lebih gia, la e jadi penghambat i bas pelayanen. Nah, jadi, lit i je saling memberi masukan, salinglah ya. Jadi, enda si iarapken Paulus terjadi i bas perpulungen Pilipi, aminna pe Paulus sedang dipenjaraken. Nah, persoalenna labo gampang kal. Lako banci menjalin kebersamaan e. La gampang menjalin kebersamaan. Nah, jadi, kehidupan Paulus i Pilipi pe labo kal enda mulus. Labo kal mulus dalam arti lit nge penolaken-penolaken. E makana i bas renungenta i bas wari si sendah pe iungkapken Paulus ka nge bagaimana penderitaanna erkiteken beritaken Berita Si Meriah. E maka, i bas ayat si terakhir pe, ikataken Paulus ka nge pe ngolihi bahwa dikune kam ndatken tantangen, ola e erbahanca kam ngadi, lako banci mpersadaken perpulungen. Tapi ingetlah aku si enggo menderita gelgel erkiteken Berita Si Meriah, ras genduari pe menderita denga. Bage me nina Paulus, sangana ia i bas penjara. Jadi, Mamre si nikelengi Tuhan, adina mimpiku, bayangenku, bahwa komunitas Mamre e me salah sada kaki ntah sape tangan i bas runggun gereja. Ibaratken kita satu tubuh, kita enda salah sada nahe lah misalna lah ya. Adina kita bergerak, tentuna kita akan mendukung pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta. Tapi adina sada nahe e kapndu lumpuh, sada nahe e sakit, tentuna enda menghambat perjalanen pertumbuhen i bas runggun. E makana komunitas Mamre enda sangat-sangat diharapken kal mendukung i bas runggun gereja. E maka kai banci ilakoken Mamre dalam rangka tri tugas gereja, aku pikir enda akan memberi dampak yang positif nandangi pertumbuhen perpulungen. Nah, dan nandangi kemajuan perpulungen. Kam nahe runggun bage me kiranna. Makana adina lit kandu empat nahe, adina sinergis si empat e, tentuna pertumbuhen pe tentuna banci dewasa. Jadi ikaitken me i bas sidang sinode, i bas renungenta, i bas wari si sendah. Jadi enda enggo pasti sidang sinode enggo itunda ku tanggal 7 seh tanggal 11 Juni 2020, i bas kepanitian pe tentuna melala Mamre. Jadi kepanitian pe melala kal i je Mamre i bas panitia sidang sinode, sidang majelis sinode. Jadi enda pe sada dukungen. Jadi adina dalam taraf di wilayah sektor, di wilayah runggun, aku pikir tentuna ikut muat bagin i bas mendukung, i bas pertoton bagi enggo ndai kataken pertuanta, enda pe jadi salah sada bagin i bas kita ersada i bas ndahiken dahin kiniteken. Ras pergumulen-pergumulen si lit i bas Mamre, tentuna ikut nge peserta Mamre sebagai konsultan i bas sidang majelis sinode enda, isuaraken arah utusenta, tentuna kai kari temuan-temuan si jadi masalah i bas Mamre, seh ku bas Mamre sektor, arah litna sidang majelis sinode banci terjawab pergumulen-pergumulen. Jadi enda kuakap jadi penjelasen i bas renungenta i bas wari si sendah enda, alu bage ilombaken kal man banta i bas menciptaken ersada ukur harus lit i bas kita si pemena, e me biak ngergaken teman. Enda harus lit, biak ngergaken teman. Uga kita banci ngergaken temanta, enda tentuna faktor si cukup mendukung i bas, ya, terjalinna keersadaan. Si peduaken, harus lit bas kita biak meteruk ukur. Ntah samaun usulta i bas wari enda langa denga teraloken, bukan berarti kita gagal. Jadi bagaimana kita meteruk ukur, sabar i bas, ya, berhadapan dengan jelma si nterem, tentuna enda banci sidalanken dalam rangka manjekken kula ni Kristus. Si peteluken enda, uga kita banci ras-ras berlomba-lomba encidahken talenta si lit i bas kita, sekecil apapun talenta si lit i bas kita, simanfaatken e lako banci menciptaken persadan i bas dahin kiniteken. Tah mungkin Bapak Peran memiliki mobil. Makana ia pakaina mobil dalam rangka ber-PI. Nah, emang enggo banci manfaatken bage kin. Mama lit ka buatenna, la ka ia sempat berangkat ku PI. Enda senek kena kari bas dalan ning, pe enggo ikut muat bagin. Bapak dia sebagai kemahen Tuhan, sebagai pertua. Lit pengajaren-pengajaren, ngerana ia. Jadi, i bas ia ngerana mereken pengajaren, e ka pe perlu. Jadi, ntah sa bas perpulungen pe, lit kang si deban pe, hal-hal si lain pe, enda pe kerina banci irakut guna banci jadi ersada i bas dahin majekken kula ni Kristus. Ras si peempatken, kita harus saling mendukung sada ras si debanna. Jadi, enda empat ate kami si peseh kami, uga carana kita banci ersada ukur i bas dahin kiniteken. Jadi, enda kuakap si banci ituriken kami i bas penjelasen renungen perpulungen Mamrenta i bas minggu enda. Bujur. Bujur. Gundari seh ka kita nehken persembahenta, sope kita nehken persembahenta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 272, siendeken kari ayat 1 saja. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Guna nutup PA-ta wari si sendah, mari ka kita rende, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 273, siendeken kari ayat 1 saja. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang gia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perlawesndu. Maka gelarna pengarapen ntah kerina, maka gelarna ermulia gelarna. Mari sidungi PA Mamrenta ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. PA Mamrenta gundari enggo dung, kami mewakili Mamre Tesalonika ngataken man banta kerina, tetap arus semangat i bas ndalani keadaan darurat si bagenda rupana. Bujur.